Voilà, zordi nou lé sur Villèle. Sé Mésyé Singani, La Chapelle La Misère. Donk, Kanal Austral la ni fé in tour, fé in ti reportaz pou zot par rapor a mariaz dan fé zordi. Donk, bin, nou swèt azot de kontinié de suiv anou, de rogard anou. É a la fin, nou mont azot kosa nou la fé la zourné. Ok ? Bin, zot tout, ah, big up zot tout, pas in bone zourné. É nou sava dousman, dousman, nou artrouv talèr. Bann, sèl la ki donn zot papa, zot momon, Kandal, dézièm zanfan, ali promié zanfan, Pilo Dylan. Ali mèm té diriz la gèr kont Dylan, ali mèm té vé défié Pandiani devan tout le moun. Apré isi, Marmin Zagouni, sa granpèr Pilo Dylan. Ali té, li koné, li té vien, li té fé malis èk demoun sa. Mé la, li la pèrd la gèr. La, isi, Doulnat Sali. Doulnat Sali, sé lo profésèr. Ali la form tout bann zistoir, la pran, la pas lékol èk li. Dèrnié minit, si ti apèl Viman, la fé in kou d'baton dan la gèr. Si ti apèl Viman, sé lo frèr zimèl, lo frèr zimo de Védé, fé kou d'baton pou son frèr. Fé ke sof ali, lo sèl té fine di ali, Pandiani té fine di ali, mé mon fi, mon fi, ma marié avèk Aldumin. Aldumin la fé tout sa kont moin, la mèt son pié si mon tèt, la tir mon moudi, fé port, défann amoin, port mon lonèr, mon moudi, mon moudi, li di, mon bèl balé, mon nor. Alé, alé, mon fi, voilà, mon fi, li, anbras mon pié, pou li marié mon fi. Mé solman li di ke, é si ti apèl Viman, moin anvoy lékol èk ou, ou va mont ali tout sak ou koné, in zour dan la gèr, ou va fé in kou d'baton, ou va koup sa. É la, sa fé ke avan, kan sa pèrd la gèr, kan li voi ke banna, sa va pa pèrd la gèr, li demann marié avèl. Èl di konmsa, mon papa, lo méyèr tirèr son épok. Lo méyèr tirèr son épok. Mé solman, li koné banna, mé la sink tirèr. Li, la, li lé dan la gèr, tout sa, mont ali, li va oublié, li la pèrd. Sa vé dir, zistoir inportan pou fé in moun, lé zanfan, tout sa, mé sé bien aprann sa. Sé sa la klé dan lo mariaz, sé fo konèt tout lé zistoir, parske si ou fé ninport kosa, apré ou gingn malédiksion si la fin, ou réisi pa si la fin. Apèl 90, marié, sa va, marié. Kan ou koné tout sa, sé pa karèm. Ou rèspèk pa la tradision. Parske sa, voilà, nou, nout relizion, la relizion katolik, sé konm, moin, ou koné, moin, sé in katolik, moin. La relizion katolik, lé konm lo parti kominis. Si ou lé pa dakor avèk lo shèf, ou lé pa kominis. La relizion katolik, si ou lé pa dakor avèk lo pap, si ou lé pa dakor avèk lo prèt, ou lé pa krétien. Mé tandi dan la relizion indou, ali, ou na droi shoizi sak ou vé, pou kroir sak ou vé, é ou na droi pratik out relizion, na in komandman Dié konm komandman légliz. Na in komandman Dié konm légliz, na in komandman légliz. Lo komandman légliz, nou lé pli pti ke banna. Parske normalman, sé sa fé le soir ke fé mariaz. Sé le landmin. Koman nou sa rektifié sa, sa la vèy, parske le soir, pou nou fatigé, nou fé sa. Nou sa, sé pa bèt sa. Sé sa, nou fé prépar sa, mé nou fé an avans, nou fé sa, fini. Nou fé sa, prépar le fransé, listoir isi. Bonjour, monsieur Sagani. Bonjour. Ah, la journé lé pa fasil, la, ziska aswar, la. Ankor pou zoué, la, in ? Très compliqué, mais seulement nou yèm sa. Ah. Nou abitié avèk sa, sé nout kiltir, nout tradision. Oui. Si la poin sa, nou sra malad. Nou abitié fé sa tou lé zan. Lo zour nou gagnra pa fé, nou sra malad. Bien sûr. É si ou néna in ti mésaz, dir tout Marséy dan lo fé. Mi souèt tout lo moun bon prospérité, bon maryaz dan lo fé, la réisit apré lo maryaz dan lo fé, sirtou. Ouais. Ok, bin, lé bon, bin, mèrsi, nou artrouv talèr. Dakor. La amenn in not, sé in bout la, konm sé pa sa la amenn. Non, ankor in not, non ? La rès laba ? Non, mé la rès laba. Lès azot, imazine Bondié, pétèt i konpran ke la, i fo fé tout lé zéfor pou zot bien marsé. Parske anou, nou tir si la fin, nou, in. Nou, moin mèm, mi pé pa fine gingn marsé, mon pié i fé mal, moin lé malad. Baskèt, alé té zoué la, fé la mès. Donk, kan moin té pti, moin té pou manzé marmay dan boi, fé marmay dan fé, mon papa té ékout amoin. Mon papa, kan li vien fé sa mèm, mon papa zamé marmay dan fé, li fé bien si, li fé sérémoni pou tout moun, zamé marmay dan fé. Li di amoin, si in zour mi fé marsé, li lé ankor la. Promié tour, kèk moin dan mon zami té bien, kon madam té bien, antann bien, li di, promié tour, promié lané mi pas. Promié tour, li pas in tour an kouran avèk moin. Apré, li pas pi. Li pas in tour an kouran, li di, sa va. Apré, li pas pi. Pourtan, li té koné lo sekré, lo mantra pou dir prièr, parske lo goulou la form ali, marmay. Sé in bon goulou, lo goulou la gété. Moin, 15 an, moin, li lé mor, li di èk papa. Li form papa, li di papa konmsa, li di, mi sa mor. Solman, demoun sa trouv amoin, zanimo sa, pou pa in padèl o bor la mèr, parti bingné, fé travay pou demoun. Li rant dan la mèr avèk in manz ali, in bout la tourn atèr, in bout la rès dan la mèr. In bout la rès dan nout vant. Li té koné son la, son mor, koman sa pasé 15 an avan. Sété in bon goulou, pou imazine tousala, pou nou bien marsé aswar. Ki mi koné pa si mon dernié marmay dan fé, tout bien, pou zot tout bien marsé. Aswar, mi té atann pa. É nou vien lané, ou lo balèy, di amoin konmsa, sa va, sérémoni partou. Mé mariaz Bondié, konm nou la fé, sa, la poin partou konmsa. Moin té atann pa in marmay, li lé devan nou. Mé kan ou gèt mon marmay, sa va travay kont in ti pé mantal, ankor zèn sa marsé. Mi di, pétèt i fé pa in kont koi, li va suiv bien tout sak i fé. Li di amoin, pèrsone, li pa antré savoir mariaz, li pran lo tan, pèrsone pa pran lo tan. Nou pran lo tan pou zot. Alor, si ékout anou, pran lo tan pou bien marshé, fé pa ont anou. Bon, voilà, zordi, la fini prépar lo kari d'fé. Donk, in instan, i sa alim lo fé. Donk, lé banna laba, i sa fé zot ti gon, sa la. Donk, la, pou linstan, lé prèsk la fé, i atann arivé pou alim lo fé. Ou gard tout sa debwa la, té, non, in ? Di aou, na pou zoué la, in ? Bon, bin, mi di banna bon kouraz pou se soir. Nou artrouv talèr lé rès. Lé bon ? Alé, nou